Assam Sarkar lapen Karbi Anglong asor kepangre ale pharu arat Meghalaya MLA election along kachingpi. Karbi Anglong Venture School Assistant Pen Assam Chief Minister Afan Venture School Akisung alam the Pinpur alo kilo. Irrigation sai campaign bukuli hawar haliditi arong along kaselambo malang adong arpong kangrai selampa meme pu akoy keban. Morning our news long benili thare harmony be non bertang ton pen arjik tha Assam Sarkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council arlenga thedum ke pangkre ajok Karbi Anglong mate Assam long le phelang lapen munit Meghalaya ana chingbi ason si theglong none phom Meghalaya Legislative Assembly election ta Karbi Anglong arlo vote ke hang amai padokla ason si thek thulong lilo West Karbi Anglong arlo blog si mate blog 1 ahawar mulabar khatkasla piasiar mujeng mukro lapen blog hini mate blog 2 ahawar umsara huang umtili pampere paplang hayu arong so election along bukijok donji apan akeng chijar dingdanglo halapu Karbi lo charli asong japo Samson terong thangthaing ko rapho arni lahai arong sor panchetong damsi Meghalaya MLA election along bukijok donri pusi than pare tekang like the bomb like West Karbi Anglong arlo hawang along like wangalam thela poson hello je non malom ka chethang Meghalaya government mate Meghalaya MLA election nom 27 ar nisido pola bangso 27 ar nilong election ka pe yok donji phan Karbi Anglong arlo ahoy pen kilometer pot thoka arlo antame Meghalaya sor pen asikte party same Ladakh campaigns banglo ahok pet pudam na pulatan BJP party tum se Ladakh campaigns abisi ke banglo lasi Ladakh arat tum do posini alang tum chindi ponji nom 27 ar nike Meghalaya election do ponon penana ghonta filote Ladakh campaigns tang tron podi lasini tum kazulongote bulotang Ladakh Meghalaya pen campaigns bang people lasi ko kan se ahok lo holam ke Dak Meghalaya pen campaign ki wang ubang ke parti kuan a parti ki seng uno ne bate kuan a parti dulu ne tu pen Meghalaya long ala syuting non dak tawang det Karbi Anglong government hanang litum kopi pia futhak sining koi nilitum Karbi Anglong ahin bang ning ke oi tam ke la hilo tuar nilitum hang lo em ke bang hut la pen isi tulang medical la pen hini la bang ke nilitum kisung ke lak ke fohus tame alang litum nanglang krang la hei hilo la non nilitum arja bom mate tum chingki bom la bangso khomosti amen ko pulo Karbi Anglong arlo water supply ta we Ladakh IM ko malo IM mate MSC ko malo Ladakh ke prodip rong pi hilo alang lipana litum theglong ma bang madak alang li ge wang ke nilitum ke theglong bang ke election popo long te wang la pen non asonson ke alang liphan arje theglong tungduk ahar ki theglong tungduk tame nilitum theglong li la puson athak elitum la so hawar long ke MLA ke Dr. Mansing long pilo Dr. Mansing long pi phan alang li phan Congress ke do hota pe hailo non BJP do hota pe hailo la bangso phit Ladakh na dapang ko pilo nang kanang alang li Ladakh nang gelang bang ke nili thegdun long lelang asima mo belang alang li wang ver madak wang ta wang ver we thema border along ge alang li phan ki theglong atum kong ulang কমলাং দি বিলাকে এটা শক পাই গৈছে যে কাৰ্বি মেঘালয় গভৰ্ণমেণ্টে এইখিনি মাটিটো মেঘালয় মানে আমাৰ এৰিয়াত পৰে বুলি কোৱাৰ লগে লগে আমাৰ গোটেই পাব্লিক বা গোটেই ৰাইজে এইটো শক হৈ গৈছে সেই গতিকে আজি আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ উদ্যোগত এই গোটেই বৰ্ডাৰ এৱেৰনেছ এটা প্ৰগ্ৰাম আমি ল'লোঁ আৰু এই প্ৰগ্ৰামতে আমি গোটেই পাব্লিকক আমি জনাই দিলোঁ যে এইখিনিত মাটি আপোনাৰ 1952 যেটো হেৰিত চুক্তি হৈছিল তাত জেএম নিকলছ ৰয় আৰু আপোনাৰ হেৰি বিমলা প্ৰসাদ চলিহা এই এখেতসকলে এই দুটা মিনিষ্টাৰে হেৰি সাইন কৰাৰ পিছত চিফ মিনিষ্টাৰে সাইন কৰাৰ পিছত তথ্য মতে 430 এপ্ৰক্সিমেটলি এই গাঁওটো কাৰ্বি আংলঙক কনফাৰ কৰা হৈছে আছে আৰু আপোনালোকে যে এপিক্স আছে সেইবিলাক আপোনালোকে যাতে নাযাওক আৰু আপোনালোকে যদি তাত ভোট দি থাকে সিহঁতে আমাক আশা কৰি দি থাকিব আৰু এইবিলাকতো পলিটিকেলি মানে সিহঁতে ভোট বেংক কাৰণে আৰু মেঘালয়ৰ পৰা যে ইয়াত কাৰ্বি আংলং আমাক যে মানে এই ভোটাৰ লিষ্টবিলাক যে লৈছে নামবিলাক যে মানে ভোটাৰ আইডি যে বনাইছে এই বনোৱাটো হ'ল সিহঁতে এটা জুপুৰি ঘৰ তাৰমানে জুপুৰি ঘৰ যদি থাকিলে তাত ভোজ খাবলৈ পায় ভাত খাবলৈ পায় আৰু তাৰ পৰা মানে শাক চব্জি আনিব পায় সেইটো কাৰণে ইয়াতে বনাইছে সেইকাৰণে
এনেই মেঘালয়ৰ পৰা কয় উমৱাং বুলি কয় খাচীয়াবিলাকে ইয়ালৈকে প্ৰচাৰ চলিছে মানে ইয়াৰ পৰা আৰু 5-6 কিলোমিটাৰ ভিতৰৰ উমতেলি উমচৰাংলৈকে প্ৰচাৰ কৰি আছে সিহঁতে একদম অপেনলি এনেই আমাৰ কাৰ্বি আংলং প্ৰশাসনৰ পৰাই চলি আছে জাগাটো কিন্তু অপেনলি মেঘালয়ৰ পৰা কেম্পেইন চলি আছে কাৰ্বি আংলং আৰু অটোনমাস কাউন্সিল 1951 sengdet pena fit ladak ainut penut EMCM MLA nangman bomlos tamil ladak labang soha waraphan abirtanang eni birtanang abi arji langdung stamil teklongle non MLA Dr Mansing Rong pi lapeno CM do bom tuliram rong hang lapen labang soha constituency long MSc Prodip rong pisitame alang liphan ladak langdung stalang longle labang sojok rata aning kipung setame dolo lapen ke aning ko setame dolo alang litum non ke hang abangke ladak development jong siwan be lipotang te lapuan sose latum sunglang pose langtum niltum karchenelan athing nobang ning kiduk pen atlam thin chepaklang dono Adim Pen Cut News Aferangke Beranihi a report. Karbi Anglong Venture School Association Pen Thangthang ko ratrok arni Assam Chief Minister Sarbananda Sonowala Phan Epak Pinpur Alu Pajir. Lasu Pinpur Alu Karbi Anglong Deputy Commissioner Asa Hempensi Chief Minister Arideng Pale. Karbi Anglong Venture School ke duana sarkar sarko aru malong an bangnangji pusi songja atum pen Pinpur Alu kehang ason patu. Surhini ratrok aninkan aprang kedo an elementary lapen secondary toklang non-government educational RNM X Surhini ratrok arona long parlo nangji pusonta KA VSA asongja tum ningje hoise school provincialization ek to amendment koribo lage kionu jikhon ek tor adharot itia school provincialization hoi ase प्राइमरी स्कूलर पर जूनियर डिग्री कॉलेजলৈকে তাত 2006 পাছত যিবিলাক স্কুল কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল অথবা 6 শিডিউল কাউন্সিল বিলাকে যিবিলাক স্কুলক পারমিশন ৰিকগনিশন বা এস্টাবলিশ Karbi Anglong Irrigation Saikam Pen Buklia Hawar Heloditi Arong Along Kaselambo Madong Arpong Selampa Meme Ajok Ingrai Plinlo Pusi Akoi 1 Langkipon Adong Kang Raya Puta Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong Hanga Phanta Pachinilo Lapen Irrigation Saikam Phanta Lang Adong Arpong Kaselampa Meji Aphan Rong Arong Saikam Saipu Mate Engineer Tuma Phanta Towar Cholang আমি দেখা পাইছো যে এই হালিয়াটি গাঁৱত কালি এটা নলাৰ নিৰ্মাণৰ কাম কৰি গৈছে কালি শেষ হৈছে সন্ধিয়া সময়ত কিন্তু আজি এই 12টা বজাত ভাঙি গৈছে সিমেন্ট কম দিছে নি পৰিমাণটো নিশ্চয় বেয়া কাম কৰিছে সিমেন্ট কম দিছে নে বালি কম দিছে এটো আমি ক'ব নাযাওঁ কাম বেয়া হৈছে কেনে ভাঙিছে এটো ইঞ্জিনিয়াৰ চাব বিভাগীয় ইঞ্জিনিয়াৰে চাব তেও যদি চোৱা নাই তেও চাকৰি ৰিজাইন দিও যদি নোৱাৰে তেও এনেকুৱা কাম কৰি তাৰ মানে ইয়াত যদি কাম হৈছে এনেকুৱা ধৰণ ইমান নিম্নমানৰ কাম হৈছে বনোৱা হৈছে এখিনি সম্পূৰ্ণৰূপে ভাঙি আকৌ পুনৰ নিৰ্মাণ কৰক আৰু আমি এটোৱে ইৰিগেশ্যন বিভাগৰ উদ্বোধন কৰ্তৃপক্ষক আমি জনাব বিচাৰো যে এনেকুৱা উন্নয়নমূলক কামত সম্পূৰ্ণ তেওঁলোকে চোৱাচিতা কৰক আৰু তেওঁলোকৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানুহ সদায় থাকক চাই কামটো মানে কিমান উন্নতি হৈছে আৰু কেনেকৈ উন্নতি হ'ব সেইখিনি চাওক আৰু কামটো যাতে কোনো কাৰণত নিম্নমানৰ হ'ব নালাগে আৰু ৰাইজক যাতে সম্পূৰ্ণৰূপে ৰাইজে যেনেকৈ বিচাৰে কামটো সেনেকৈ হ'ব লাগে আৰু কামটো অতি উন্নত মানৰ হ'ব লাগে Non malam sopol Pandina Paman bertamu Ington Poniksina Kaziranga English Academy, future flourishes here. An English medium, co-educational, fully residential 10+12 school affiliated to CBSE New Delhi. Admission open for classes 3 to 9 for the session 2018 and 19 for class 11 from April 2018. Opposite ISPT Garchuk, Guwahati 781035 Assam. For more details, you can log on to www.kazirangeenglishacademy.org or you can also email at the given address.
अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का ओइ लगे ahiring tangrak anlo ongdunga tuma pran ke dam ta du uta haipo nonjong itung ge hambich kim je phansi ji tham bom lo mangi prai tu duk lo nilita hemgimi kim bom lo sita lahe alamen asapta nili matha the athema nili hemalo extra ki pidundo athe nili hemgi kim alonge tata discount sd bar pensi kim ponlo Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake Texer a technical atum pensi Mesena Factory along Selampon lo. La si Tata Tiscon SD Bar ke kaita extra safe lo. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason Selampon tanglo. La sinang tum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kejun alang tharwe alang Teso alang, kecho ajam tu, tharmit aduk, telua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dinamopi putat bertalong wang thulu. Bokojan sub division kakuti thana rai kompen kiri kakuru ka sai ke dengu thang nifai ko ratrok arni Nagaland election aphan ke panonga hor ke kinep dun. Kitchen si Santos Chadori NL07F 8849 auto along hor cartoon inko raport nep dun. Lapen rai kom atum Chadori aphan karju hor ateng ihuma ahem arlo hor cartoon phalo long thu. Nagaland ke hor kabe state sita MLA election aphan ke panong a hor karbe anglong pen Nagaland an pon pusi rai kom atum ningje. Kenep long ahor ke ador lak pho anduji puta rai kompen pachini thu disobai langmeli hawar along koila ke phuratum koila ke pang samadi malong non hejong pang tek tek theatum koila me koi chak pusik kat news hai sai malong birta nangle disobai adung langmeli hawar along non hejong ongdung ke pang som akoila angsom along pang tek tek theatum me kai chak pusik birta long koila me ke chopen koila ke pang som adung het ke duara datum koila amili angin pen Kidu sik sagrenti lu pusi birtan long non ningkreng ningthi apor thengpi thengpang arbo lapen bapi ki thi apor hot koila me ang somalong me ke choba majok adung het ingnam me ki nirji angring thedan lu pusi radatu pen ningjirenti anparta koila ke pangsom adung kidu arada tum me ke choterang boma jok rong me nang nirlok na pura aju sitami megjang hai bangve derlo pusi chini dun lasi ingnam rai ko masai campaign laso puthak langchari dunji aphan radatum Towar Cholang Renti Birta Bangala Pasukan Ton Poninglo Langik Bon Thakat News Sinam Domi Thangme Kurwang Thu